Tus phooj ywg, kuv ib tug plhaws twm hov na, ib tug twm. Ces kuv tsis muaj leej twg pub ces tshuav ib ob nam txiv xwb os cov phooj ywg. Kuv muab tso rau saum YouTube no, saum YouTube no, leej twg tsis nyam no lossis cas li leej twg nyam no los mam ntaus maiv tuaj rau kuv, kuv ces kuv tus twm no ces twb tsis tau los tsib xyoos hov na, tab mas yuav los tsib xyoos hov tab mas tsis tau pes tsawg, plis kaum hnav tsis tau taag hab. Qhov nyem plis rau tus xwb tab mas mus ob tug qhov nyem plis tam sim no twb tsis tau tuaj na. Kuv tus no las tuaj nyam nyam nrau cuam hab, mas kuv tsis muaj neeg yug hlo li hab ces pub li hab ces tshuav ib ob nam txiv ces tuaj lam lam pub. Leej twg saib saib kuv tus no las tuaj sab hab, nyooj las sab tuaj sab, yim las tuaj zoo. Kub las kuv tus no kub muaj ntsis ib yam kws nrau, coj mus rau nrau sib nraus ces kuv tus no tuaj nrau ib yam kws nrau raug qhov muag qhov ntses hab. Cov phooj ywg, leej twg tsis nyam tsum no lossis nyam tsum los mam hu maiv tuaj rau kuv os cov phooj ywg. Ib plag kuv mam muab kuv tus xu maiv rau mej. Hnub no ces yog hnub 29 hli 10, 29 hli 2, 2002 na. Kuv nyob tsev kub hnyiab Mus Kas Tsaim, nyob lub tsev kub hnyiab tab Mus Kas Tsaim, nyob Ib Npaiv na. Kuv tsuas hais lus Nyab Laj hab, kuv los kuv nyob ib yam Mus Kas Tsaim, Mus Kas Tsaim tsev kub hnyiab Mus Kas Tsaim Ib Npaiv, Con Châu là bây giờ anh không có người chăm sóc, chỉ hai vợ chồng thôi, con là đi làm thuê hết, là không ai chăm, là đăng vào cho trong YouTube là ai xem ai có thích không, ai thích thì tí em cho số máy sau, anh đầu số máy cho đằng sau, là ai thích thì ai muốn gọi điện cho anh. Con trâu là cũng cao, con trâu là chị thai chưa được 5 tuổi, hơn 4 tuổi một tí thai, sáu răng, hai răng thì vừa thai. Nó con trâu thì vẫn co, thai cũng đẹp, cũng đẹp lắm. Con trâu thì cũng co, cũng dài, chiều dài cũng dài. Nó mà anh, cô em không có người chăm sóc, chỉ hai vợ chồng thôi, không hái được rau về cho nó ăn. Xem ai thích thì nó mới gọi điện nó mà. Con này là anh ít nhất cũng phải 52 triệu thì là mình mới nói chuyện, không được 52 là anh không nói chuyện. Cái số máy là 084 535 1224. tus xub mab yog 0845351224. Tom qaab, leej twg nyam tsum los mam hu maiv tuaj. Npua na, plaub tug laag npua hab. Nim no ces noj tsab taag lawm ces tsi noj tsi pub ces kuas miv tuj yuav nyaaj los miv tuj tsi kaam yuav nyaaj ces miv tuj tsi mus ua zug lawm ces pub tsi taug ces ob tug yau ntawm ob tug luj ntawd seb leej twg xaav yuav tua noj tej no los hu maiv tuaj rau kuv tuaj yuav cov phooj ywg. Muaj ob tug ces kab laaj muaj 80 tej lawm, 80 ntau ze ze, 90 tej lawm, muaj ob tug ces ntshe 60 tug 70 tuaj cov phooj ywg. Leej twg tsis yuav no los tseem leej twg yuav no los mam tuaj yuav. Cov npua no plaub ntev ntev yeej nyam kawg tsis tau rog li hab. Plaub ntev ntev qhov npua no ces nyam kawg yog tua ces mus nqes ntswv qaab. Seb leej twg puas nyam os. Leej twg nyam no los mam hu maiv tuaj hab mam tuaj phaab kuv yuav. Kuv ces npua, puab npua Suav ces puab tuaj yuav tas ze ze 60 lawm hab. Ib kiv tuaj ze ze 60 ces kuv npua no ces npua Hmoob yam kawg peb tsis pub kaav li, tsis noj kaav os. Tes li peb pub nyias qhauv tes noj xwb ces noj qhauv tav tsawb os. Ces lub sij hawm hnub muaj zaub ces peb pub zaub, nim no ces tsis muaj zaub ces peb pub tsawb os. Pub qhauv tes xwb, nim no laj tsawb los twb tsis muaj lawm hab, yus tav tes yog leej twg xaav tua noj tej no los tuaj paab kuv yuav cov phooj ywg, kuv yuav ib yam kawg ua li hais cob tswb ces puab mus puab npua noj kaav ces puab tuaj yuav zav ze ze 60, 58, 60 tej lawm ces kuv no ces npua yam peb Hmoob yug ces kuv yuav yuav zav 70, leej twg tsis xaav yuav no los ca li, xaav yuav no los cov nyob ze tej no leej twg xaav yuav los tuaj paab kuv yuav. Ib yam kuv muaj dab leej mus rau sau YouTube, leej twg xaav yuav no los pum ces tuaj paab kuv yuav cov phooj ywg. Con lợn của em là con lợn người Mông là nó cũng ngoan, nó kiểu như lông cũng dày lắm, điên xì luôn, là dày điên xì luôn. Kiểu như con lợn này là giống như con lợn lai nó mà cũng là lợn lai rồi, nó mà cũng bé bé, không to như cái lợn lai của người Kinh ấy, là chân tay cũng bé bé. Nếu mà ai thích mua thì anh gọi cái số máy của anh. Thế nó kiểu như bốn con, hai con to là 80 cân trở lên đi, gần 90 cân. Hai con biết là 60 đến 70 cân. Là thích mua con nào thì mình cũng bán con nào hết. Nó mà kiểu như con lợn người Kinh ăn cám là nó là cũng 1 cân là cũng bán 58.000 hay 60.000 rồi, là con lợn của mình là mình bán 1 cân là mình chỉ bán là 70.000. Là ai kiểu như là ai thích mua thì ai gọi điện, ai sang nhà mình mua, mình ở chế công nha một cắm trại đấy. Là kiểu như ai thích mua thì ai gọi điện, ai lên trên nhà mình mua nhá. tsis paub hais ces hais tsawg tsawg li xwb cov phooj ywg. Cov phooj ywg nyob ze tej no leej twg xaav yuav yaam kws yuav tua noj haus cawv ua vaam ua tsev ua dlaab tsi las hais ib yaam kws yog nyam yuav no los tuaj saib, saib nyam tsis nyam, nyam no los paab kuv yuav cov phooj ywg. Kuv hais li ntawd xwb na, muab xaus li saib leej twg nyam tsis nyam.